Saat itu sekitar pukul 17.45 menit dan azan maghrib hampir berkumandang. Aku masih bermain kelereng di halaman rumah bersama teman-teman yang lain. Tiba-tiba Mbah Kakung datang menghampiriku. "Nang, wis maghrib, gek adu sokono. Bocah dikandani kok ngeyel. Nak, sudah maghrib, buruan mandi sana," bocah dibilangin kok ngeyel. Aku nurut dan masuk ke dalam rumah lalu mengambil handuk berniat untuk mandi. Tapi sebelum itu aku mampir dulu ke dapur dan mengambil air putih karena haus. Belum juga habis, tiba-tiba ada suara dari dalam kamar mandi. "Gek ndang aduso, banyune gelak adem. Buruan mandi, airnya keburu dingin." "Gih mbah." "Iya mbah." Buru-buru aku menghabiskan minum. Sesampainya di kamar mandi, aku heran, kenapa gak ada ember berisi air panas. Aku lalu keluar kamar mandi dan mencari Mbah Kung. "Mbah, landi kok banyu panase? Kok gak ono?" "Mbah, lah mana air panasnya? Kok gak ada? Banyu panas opo, Nang? Simbah ki lagi wae bresi nekermu neng enjobo." "Loh, air panas apa, Nak?" "Simbah ini barusan beresin kelerengmu yang di luar," sambil menyodorkan tangannya yang penuh dengan kelereng. "Lah terus sopo mbah sik neng kamar mandi mau? Lah terus siapa mbah yang di kamar mandi tadi? Makane nek dikandani wong tuwa ki ojo ngeyel. Wis kono gek adus, demite wis tak kon metu galo. Makanya kalau dibilangin orang tua itu JGN ngeyel. Sudah sana buruan mandi, setannya sudah Simbah suruh keluar itu." Aku melongo melihat ke arah kamar mandi. "Emoh mbah, aku wedi. Kancani ayo tuh." "Gak mau mbah, aku takut." "Temenin tuh," aku menarik tangan Simbah. Akhirnya Simbah nungguin aku mandi dari luar. Tak lama setelah itu, tiba-tiba ada suara. "Wis rung, Le, sudah belum, Nak?" "Dereng, mbah, belum mbah." Aku diam sejenak sambil mencerna satu kata panggilan, "Le," barusan. Yang biasanya manggil aku dengan panggil, "Le," itu hanya bapakku. Sementara bapak sudah gak ada. Terus siapa di luar? "Mbah, Simbah." Sepi gak ada jawaban. Aku langsung mempercepat gebiyuran. Tanpa babi bu, aku langsung menutupi tubuhku dengan handuk dan keluar kamar mandi. Ternyata di luar sepi. Simbah kemana? Setelah aku cari, ternyata Simbah lagi sholat maghrib di kamarnya. Aku sedikit tenang. Kemudian aku mengambil pakaian di tumpukan gombal yang belum disetrika. Mengambil sarung dan memakai peci bersiap untuk menyusul Simbah sholat. Tapi setibanya di kamarnya, kosong gak ada orang. "Lah Simbah ki malah nendi? Lah Simbah tuh malah kemana gumamku kebingungan. Beberapa kali aku memanggil Simbah tapi tak ada jawaban. Aku mulai takut, hingga tiba-tiba, Simbah masuk ke dalam rumah. "Loh, Simbah ki saking pundi itu? Loh, Simbah itu dari mana tuh?" "Aku yo sholat nang masjid tuh, Nang. Aku sholat di masjid Nang." "Weh pa itu iki, weh gemensi ini." Sejak saat itu, aku gak berani lagi mandi ketika maghrib. Aku buru-buru mandi jam 5 dan langsung ngintil, ngikutin Simbah kemanapun dia pergi.